Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑхран пухакан пӗр литр сӗт хакӗ паянхи кун 19 тенкӗ те 10 пуспа танлашать. Ку вӑл пӗлтӗрхи кӑтартуран кӑшт пысӑкрах, апла пулин те выльӑх-чӗрлӗх усракансене чӗр тавар хакӗ чакса пыни хумхантарать. Лару-тӑрӑва яваплӑ ведомствӑра асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Сӗт пухас ӗҫе мӗнле йӗркеленине Сергей Артамонов министр Шупашкар районне ҫитсе тӗрӗслерӗ тата ку ыйтупа тӗп хулара канашлу ирттерчӗ. Шупашкар районӗнчи Курак Чурачӑкра пурӑнакансем кашни ир ултӑ сехетре лавкка умне сӗт пама пуҫтарӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫак вӑхӑт тӗлне ятарлӑ машин килет. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ ытлашши сӗте сутса тупӑш тума тӑрӑшать. Выльӑх усрама халӗ ҫӑмӑл мар, апатне хатӗрлеме те питӗ тӑкаклӑ, теҫҫӗ ҫынсем. Ҫуркуннехи-ҫуллахи тапхӑрта вара сӑвӑм ӳснипе чӗр тавар хакӗ кашни ҫулах чакать. Ҫакӑ, паллах, ӗне усракансене пӑшӑрхантарать. Халӑхӑн сӗт хакӗ чакать. Ытларах халӑхӑн ӗнтӗ, эпир пурте пӗлетпӗр, ҫуркунне пӑрлачӗнесем. Хуҫалӑхсенче вӗсем кашни ҫул равномерно кашни уйӑхра пӗр пек пӑрласа пырас пулсан сӗтӗн калӑпӑшӗ ялан пӗр пек. И тӗрлӗ договорсем тунӑ чухне ӗнтӗ ҫавӑнпа пысӑк перерабатывающий заводсен тоже хӑйсен тирпейлекен заводсен хӑйсен мӗн чухлӗ сӗтеллисене вӗсем ялан планласа пыраҫ. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсенче илнӗ планлама ҫӑмӑлрах. Халӑхран те кӑшт йывӑртарах. Ҫуркунне вӑл сӗт нумайланса кать, ӑна никам та вроде кӗтмен, и ҫавӑнпа сӗт хакӗ кӑшт чакать. Ну, кӑҫал ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас пулать, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 80% 8,10% тӗрлӗ районта тӗрлӗрен те ситуаци, сӗт хаклӑрах. И ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас пулать, пирӗн сӗт тирпейлекен предприятисем паянхи кун халӑх халӑхӑн сӗчӗ ҫине хакне пока чакарман. Пур иртӗнекенсем, перекупщиксем те пӗрне пӗрсене, трейдерсем хӑшӗсем кунтан пуҫтарса иккӗн илсе кайса сутаҫ сӗтсен, ытти регионсене сутаҫ. Сӗт хакӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва министр район ертӳҫисемпе, сӗт туянакансемпе тата юр-вара тирпейлекенсемпе сӳтсе яврӗ. Сергей Артамонов сӑмахӗпе Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Элӗк, Вӑрмар, Вӑрнар, Тӑвай районӗсенче чӗртавар палӑрмаллах йӳнелнӗ. Халӑхран пуҫтаракан сӗт хакне вырӑнти ертӳҫӗсен асӑрхасах тӑмалла, терӗ вӑл. Халӑхсем илекен сӗт вӑл паян 16-мӗш апреле пӑхсан вӑл 19 тенкӗ те 10 пус. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах. Ҫавӑн пирки шутлатпӑр ӗнтӗ вӑл кашни ҫулах сӗт чакасси, хӑварасси вӑл кашни ҫул пул ҫак апрель, майсенче, майсенче ҫак пӗр август, сентябрьччен сӗт вӑл пӑртак хакӗ ӳнелет. Анчах та пӗтӗмпе илсен, ҫулталӑкӗпе илсен, вӑл сӗт хакӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан хаклӑрах. Паян Чӑваш Енре 22 пин уйрӑм хушма хуҫалӑх. Шӑпах вӗсенче республикӑри мӗнпур мӑйракаллӑ шултра выльӑхӑн ытларах пайне тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сӗт сутакансен тӗп пайӗ те ял ҫыннисем. Пӗлтӗр патшалӑх ӗне усракансене субсиди уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе ҫак тӗллевпе 158 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Пулӑшӑва 50 пин ытла ҫын тивӗҫнӗ. Палӑртмалла, ҫакӑн пек пулӑшу икӗ регионта кӑна пулнӑ. Ҫак программӑна Чӑваш Енре кӑҫал та пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне канашлура районсенче пӗтӗлентерӳ центрӗсем уҫасси пирки сӑмах пычӗ. Ҫакӑ тӗреклӗ те сывӑ пӑрусем илме, сӗт сӑвӑмӗпе пахалӑхне ӳстерме пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.